шен нанел делахь дац, тахана котам галош яц. Хурт, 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 ша чу ма гӀуттуш. ХӀу, ваца дика вуха бера бац. Цу чу хьакхуш. Оле цхьаьна и пхи ялгал чу йоте, юха котам ван хьаоьце, оцу хуха берам чу оккхе. Оле цхьа эво хьаоккхе, юха йов бульон нет. Оле цкъа чам боккху, юха шо молчу хенахь, жимма тӀе туьхий, пуртий, хорций. Кега йой. Ассаламу алейкум. КӀентий, оцу Мескер-Эвланий, Аргуний юккъахь арка йоцчохь охьайиллина радар яхьа цхьамма. И радар карийначунна, мичахь ю аьллачунна, законность гревийр яра, шайна жимма хӀума хаалахь аьлча. Хаза нехан санна гӀуллакх дара цунах, до того доккханиг совгӀат дийр дара шуна. Дала дехьа ма кхиавойла хьо. И яххьара мила ву суна а вац, амма и яххьачун сайгара цу цхьа ша волу меттиг аьлча, цуьнан телефон бӀаьрганара тухуш цхьа 500 туьма дуьллур дара аса. Везан Дела, воккханна Дела, и Дела реза хуьйла яхьанчун. Дала иман, беркат дойла цунна дуьнен чохь мел лелаш долчун хӀуманехь. Дала аьтто бойла цунна. Изан радарш тӀаьхьа хьехийла цунна. Мотт тухучарна зарплата тӀетоьхна ма боху аьлча, юкъара цхьамма хьала а иккхина, Делан орна ца тоьхна, хьалха лер 500 дукха бохур бу. Аюб, гӀазкхийн маттахь хи чу яьллина нерс юуш ву бепигах царна олуш хенахь. Подводные огурцы кушаю вместе с хлебом, нийса хуьлий сан? И хӀун ю цара юьйцуш вообще, подводные огурцы олий? Ца олу де хи чу яьллина нерс яхь. Короче, в стеклянном банке держащие под водой огурцы олу цара, кхин хӀун эр ду? ГӀазкхийн цхьа пословица ю: «Не говори то, что не знаешь, то тому знай и не знай», олий. ХӀара бийца а хаьаш, хӀара наха юкъахь бийца а буьйцуш, вай чӀегӀардиг санна, цхьана меттехь цхьамме ошибка а ца деш, даже массо а меттехь гӀазкхашул дика буьйцу ахь хӀара бохуш, соьга массара ара а волуш, без акцента буьйцу ахь олуш дӀалелаш ву со. Иза засунувший огурец в воду хуьлу. Хи чу йоьллина ма ю и нерс. Подводной аьлчи. Ахьмад, хьо велла бара. Во имя Отца Господа Иисуса, благослови тебя Бог Господь на днях, аллилуйя. Да будет тебе всея Руси Петра Второй Екатерины запасе. Мало ли у тебя набралось грехов, если много, приходи, когда наберутся. Аллилуйя. Мухаммад. Салам алейкум, Казбек. Аргонный сварки боху цхьа суна вуьш сварщик ву БӀачуьртахь. Иза валаза дийна валахь. Кхехкош яйш лар кхой хьалха, кхехкош, базар нефть кхехкош. Эцу хенахь иза яйчохь сварке положение шай чу ваьлла сварке аш стаг ца карош, нохчийчухула чекхваьлла бахара цхьана а вастуша. ТӀаккха йийр ю аьлча, короче, яй шозза дӀабоьхкича шен лур боцу мах олу бахара шега. БӀачуьртара цхьана а ваствалийна ша. Чу ваьлла, 300 рублех сварка еш ву бахара цуьнан, эцу хенахь 300 рублей ахча дац. Сварка еш волуш дов, иккхи бо яй, хлопок хили боху цо. Да, юххе дала ца даьхьа шаьш. Ну, сварка ечуьра соцуш яц бахара, дов, юху хлопок хили боху цо, короче. Юху, велла и накъост, по-любому ша искрить еш ю шаьш тӀехӀотта дуьйр делча, короче. Кхузло цо взрывелчул тӀаьхьа хьала а таӀийра боху цо, опасный болх хилла, цхьа 200 рублей тӀекхосса дийр ду аьлла. Цунна а дайна, и накъост хӀинца и валаза дийна валахь. Лах карийна, короче, баккхар сварка еш хила, йойтур йо вай самогатти лайцу. Я ваш, я ваш,